Já, góður hlustundur. Nei, jú, hvað? Komst allt snömmin. Já, ég var að býja þessu. Þetta er tveir á topnum. Þú ert bara búin að gera þetta 110 sinnum held ég, akkurat núna. Já, við teljum með þætti sem að skiluðu sér ekki út í eterið. Einmitt. Ok, þetta var skemmtileg byrjun. Þetta er, já, góðir hlustundur. Nei, kátur hlustundur. Þið eru að hlusta á hlaðvarpið tveir á topnum með Oddi Ævar og Tóta. Þetta er þáttur 108. Síðasti þáttur Fyrir sumarfrí. Já, fyrir sumarfrí. Hjá mér. Já, heyrðu. Nei, byrju, ok, næst síðasti. Ég fer í sumarfrí eftir verslumarhelgi. aðeins meira viku. Já, það er þá alveg einn hérna. Já. Hvað ætlar að gera með ég er í sumarfrí? Ég veit það ekki. Slum bara, ég held að þú veist, það verður bara gerast í flowinu, sko. Já. Ef ég plana eitthvað, þá enda ég náttúrulega bara á bráðavakt eða þú veist, eitthvað slegir. Já, eðlilega. En þetta er annar þáttur eftir sumarfrí hjá mér allavega. Við skiptum þessum mjög bróðulega milli okkar. Já, mjög snitt. Já. Þetta er tekið föstudaginn 25. Júlí. Og ég sá á Facebook í morgun að Guðmóðir þáttarins, Kolbrún Bergþórsdóttir á afmæli í dag. Nei! Jú. Herru, ég þarf að senda henni SMS. Já, einmitt. Já. Hún er í London. Hún er í London. Já. Það er yndislegt. Já, einmitt, með Ingibjörgu Yðu, held ég alveg örugglega, sem er með henni í Kiljunni. Já, svo er Bryndís Loftsdóttir líka, sko. Ég sá þetta á Facebooku henni, sko. Wow. Sem er í bókaútgefendafélaginu. Já. Og hún var að láta vita þessu og hvetja fólk til að senda Kollu kveðju á Facebookinu hjá sér. Já, Kollu er náttúrulega ekki á Facebook, sko. Ég ætla að senda henni SMS bara right now. Já, og við náttúrulega líka bara, risaljós á Kollu Bergþórs. Risaljós. En hún náttúrulega hlustar ekki á okkur, sko. Það er ekki eitthvað mótró alltaf í henni. En við vitum allavega að það er best að standa á öllum protokollum og því að hún getur skammað okkur í fjölmiðlapisli í mokkaðum annars, sko. Nefnilega. Ja. Þannig að Oddur sendir þú voru aldrei sendt afmælis SMS í beinni upptöku áður. Nei, alls ekki. Þú gert ýmislegt visuált. Já. En allavega þetta er svona laus í reipunum þáttur og við ætlum að taka aðalega fókusin á margboðaða streymisveitu sem er loksins komið. Einmitt, manstu eftir þessu þegar ég var að skrifa fréttir þetta á Fréttablaðinu. Já, ég man að Fréttablaðið var á lífi og það var ekki einu sinni komið í öndunavél. Þegar þú varst alltaf að skrifa reglulega, ekkert alltaf reglulega. Skrifa fréttir HBO er að koma. Við vorum með svona skúp þetta, manni, þú veist, að eins miklu leita þú getur kallað þetta skúp. En ég man að ég sem sagt sendi tölvupósti að spyrja á því og fekk þau svör að þau hefðu frestað þessu út af sem sagt saminningu Warner Brothers og Discovery. Já, það var það. Að þetta átt að koma 2023 eða eitthvað til Íslands. Já, og varstu þú ekki byrjað að skrifa fréttir þetta svona cirka 2021 eða eitthvað svolítið? Það ekki, Jó, held að. Já, kannski 2021, já. Þetta er búið að vera alltaf rosa lengi á leiðinni en þetta er komið, sem sagt. Þetta er komið, ég er komið með þetta. Ég er komið áskrift. Þú er komið með HBO Max. Já, ég er komið með HBO Max. Já. Það er ýmislegt annað svona, þú veist, sem að maður allar horfa á, sem maður hefur kannski ekki séð áður, sem ég get farið með yfir, ef þú vilt. Já, eitthvað sem maður hefur ekki séð áður. Já, það er alveg nokkrir þættir þarna sem að ég er alveg. En byrjum bara fyrst bara aðeins á bara þessum fasta punktum sem við vitum að HBO á og allir þurfa að sjá einhvern múl í lífinu. Sopranos er þarna? Allt, já. Game of Thrones? Já. Wired, allt saman. Barry, David eða hvað? Já, Curb Your Enthusiasm. Svo líka Entourage, góða þættirnir. Já. Ég held alveg örugglega þeir hafi hvergi verið sýndir áður og sem sagt Íslandi akkurat nú, þú veist, upp á Secret, þau voru náttúrulega stöð 2 á sinni tíma. Já. En það hefur ekki verið hægt að sjá það neins þar. Nei, þetta HBO efni er náttúrulega efni sem er ekki á Netflix eða Prime eða Viaplay eða einmitt svo Sinners þarna líka. His Dark Materials, það er þáttaröð sem hefur aldrei verið sýnd á Íslandi. Já, hún er ógeðslega góð, sko. Já, þeir þættir. Já, þetta er sem sagt, þetta er Philip Pullman. Já, þetta er ekki Golden Compass myndin. Nei, sko,
myndin, þetta eru frábæra bækur ógeðslega góðar. Ég sammála, ég las þar þegar ég var krakki sko, fílaði þar í botn og myndin eiginlega drap sem sagt bara drauminum kvikmyndar gýru bækur en svo þetta, þetta er náttúrulega BBC HBO samstarf sko og stóru krakkarnir mínir strákarnir mínir sem að einmitt lása þessar bækur og dýrka þetta og hötuðu Golden Compass með Daniel Craig og einmitt, og Ian McKellen og bara að dýrka þetta sko. þess að þetta geðugt það er mjög gott að þeir eru orðnir aðgengilegir ekki búnir, þetta eru 3 seríur ein sería fyrir hverja bók svo það er ýmislegt meira þú veist, það eru umverulega hættir til dæmis eins og 90 Day Fiancé hvernig segir maður þetta? 90 daga 90 Day Fiancé, wow, ég er að fá heilablóð ég get ekki sagt þetta 90 Day Fiancé ég get ekki sagt þetta er það kærustu? sem sagt Fiancé þau eiga sem sagt sem búa einhverstað annars stærn í Bandaríkjunum eiga að hitta þú veist fara þangað, hitta makan og svo hafa 90 daga til þess að annarkvort gifta sig eða hætta saman mjög skemmtilegt og ég hlakka til að horfa það Rick and Morty er þarna það er hvergi verið hægt að horfa Rick and Morty á Íslandi það var alltaf á Netflix svo hætti það þar náttúrulega Just Like That náttúrulega er þarna þeir eru reynda líka á símanum eins og þú segir þannig er líka þarna Friends reunion þátturinn sem að kók hvergi á Íslandi Harry Potter reunion þáttur líka það er í rauninni svo gott sem allt þarna það er sko ég ætlaði sérstaklega að nefna þátt sem er svona ákveð framhald af The Wire sem er eitthvað Our City með Bernthal með Bernthal The City is Ours akkurat það kuð vera mjög góð mér langar svolítið að sjá þá ég var byrjar á þeim einhvern tímann og svo týndi ég þræðinum en það fór mjög vel á stað einmitt og svo er náttúrulega gamla Superman-myndin hana Christopher Reeve Christopher Reeve einhver mynd frá 1978 ég veit ekki hvort þú kannast eitthvað en hún er hana, það er hægt að sjá hana það var hvergi hægt að sjá hana áður held ég alveg örugglega á Íslandi Superman 2 er hana líka ég var að tala um þessar myndir í síðasta þætti hvað var nöðsynlegt að kíkja á það voru þau Hýrim er hérna ég sá hann aldrei teiknimyndina Lord of the Rings teiknimyndina og þú veist, þetta er skemmtilegt sko Veep við langar að sjá það var það Gina Davis hún var að fórseti Gina Davis, það var nákvæmlega hún Elaine það er ekki Gina Davis Julia Louis-Dreyfus Gina Davis var í einhver öðru svona fórseta þannig að það er alveg náttúrulega þetta er líka allt náttúrulega sjónvarpsþættirnir, þetta er allt háklassa þetta er náttúrulega bara toppurinn þetta er nefnilega svo svona ýmislegt gamalt og skemmtilegt hana, Flight of the Conchords varstu þetta þeim? Ég voru hana hljómsveitin hana frá Nýjasóldi og svo skemmtilegir, svona tvíeiki slóði gegn þannig að það er, þú veist, við náttúrulega fögnum þessu bara alltaf Ballers, þannig líka þú veist, maður fagnar þessu Conan O'Brien Must Go er hana ég hafði aldrei séð það svo náttúrulega Zack Snyder Justice League og Flight Attendant er þarna líka Flight Attendant það var svo þeir eitthvað náðu aldrei flugi umræðinu hér ég var svo hrifin að þeim nákvæmlega tókst nú að skrifa alveg eina frétt allavega í fréttablaði þætti í seríu 2 þar sem að Sóli Hólm lék split second alveg rétt barþjón eða eitthvað einmitt, snillingur hann að þetta er alveg ég meina og ég fögnum þessu bara að vera með meira úrval hvað er þetta? Við erum að tala um að mánuður af þessu er að kosta sko basic útgáðan er að kosta 600 krónur svo getur þú fengið premium útgáða sem er eitthvað 2300 eða eitthvað á mánuði svo getur þú keypt fyrirfram eins og í Disney Plus ég var nú eitthvað að reyna sko ofta á muninum á þessu basic og premium ég syns að premium, basic alveg henda mér ágætlega snýst þetta ekki hvað maður geti niðurhalað miklu en líka gæðin sko getur ekki fengið þetta þú getur ekki fengið þetta í 4K UHD, þú getur bara fengið þetta í HD ég er alveg bara ég er alveg HD maður sko. ég get ekki látið bjóða mér eitthvað verið gæði sko
það nokkuð? Getum við það? Því þú horfður á allt í símann Ég heyrðu, halló, gæði skipta máli tóti í símanum okay. Já, og líka annað samt þó að sumt þessi gamalt, ég trúi náttúrulega alltaf, menn Sopranos náttúrulega eitthvað dett í 20 árin eða eitthvað slið, sko það alltaf að horfa á þetta aftur og ég var alveg til í allavega fyrstu 5 vertíðnar Game of Thrones bara, ég var alveg til í það bara í dag bara byrja núna bara á eftir, sko ógeðslega gott já, þetta er bara þetta er fyrstu seríurnar, algjör snilt já, þannig að þetta er nú alveg bara mér finnst nú að Norðurlanda Armur HBO eða hvað þetta er, eða nótt að bara senda þér tertu bara, þú veist að því að þú er búin að vera sko Íta eftir já, allir sé ekki svona einn herstúr sem svona úr stétt fjölmjörn manna sem verður með svona þráhyggju fréttaflutninga og svona vakta þetta já, ég held það sko en nú er ég náttúrulega komin í hérna sjónvarpsfréttina þannig ég er aðeins minna í þessum movie fréttum sko, sem er leðilegt sko við höldum náttúrulega út í 2 tónum já, einmitt já, lífið á Vísindabor hræst ég var sérstaklega ánægð með hérna, fyrirsögn hjá ykkur í þessari viku heimsfræg lesbía kemur til Ísland Dóra Júlía á þessa skuldlöst og hérna, svo sá ég náttúrulega trillingin á Facebook sko, og allir brjálar ég ætlar þetta samt eitthvað heppilegt fyrir Vísi að það er lesbía sem er á þessa fyrirsögn það er ekkert ég meina, þú veist, þetta er náttúrulega bara ég meina, já, þetta er bara ógeðslega skemmtilegt, skilju finnst mér, en þú veist mjög margir reyðir yfir því að kynhneigðinar eigi ekki að skipta öllu máli, sko Nei, þetta var sko ég er bara svo lengi þess að það eru svona 20 ár síðan að maður var eiginlega að skjóta sér í hnakkan með því að blanda kynhneigð, en þá samt var það meira svona samt einhvern veginn þá var kynhneigð meira svona mystería En nú langar mig að bera eitt undir því ég fann að fá á heilan að hafa fyrirsagnir eins og Vísi bara örstuttar þú veist ég hef verið með það á heilum og Maggi okkur var að skrifa fréttum Sydney Sweeney, hún er að fara að leika ykkur í boxmynd og hún er óþekkanleg í boxmyndinni og Maggi var að spá í fyrirsögn og ég sá hann og segja bara óþekkanleg hann það bara fyrirsögn og hann alltaf að gera það en svo snýrast hann hugur og hann hafði óhugnanleg óþekkanleg stjarna Hvað finnst þér þetta? Hvað finnst þér? Ég finnst sko eitt orð í fyrirsögn á frétt er eiginlega ekki að ganga nema að það sé þeim mun gegnsara sko. Er það? Já, það er eiginlega þarf alltaf. Mér finnst það svo gaman. Það þarf helst alltaf að vera, já þú veist, þetta er í pislum sko. Veist, getur bakþangar eitthvað. Óþekkjanlegur. Eins og var Ariana Grande að skilja við manni sinn. Já. Í skoða fyrir svona skilin. Já, þetta er alltaf svolítið opið sko. Mér finnst það geðvikt sko. Það er líka svona, ég vilt helst að það sé sögn eða gerandi, það verður alltaf gerandi í þessu en svo er alltaf bara undantekningarna sko. En Sydney Sweeney að vera óþekjanleg Ef að ringi Jakob Bjarnar og fá áleitið Já, ég veit ekki hvort að minniskortið sé nógu stórt sko, Nei, en með þetta heimsfrægu sko bara þegar þú ert komin í vandræði ef þú þarft að segja í fyrirsögn að eitthvað sé heimsfrægur sko. Já. Veist, George Clooney er á landinu þá þarft ekki að segja heimsfrægur kvikmyndaleikari er á landinu því að nafnið er heimsfræðin sko. En ég bara tók eftir þessu sko aðalags að ég spottaði mynd af þessar leikonu sem ég kann ekki nefna sko og hún er í Fúbar með Arnold Schwarzenegger annars myndi ég hefði ekkert vita hver þetta er ykkur uppistandari ekki? Jú, stand-up comedian, uppistandari og hefur eitthvað verið að leika svona og er alveg frekar svona fyndin típa í Fúbar sko ekki veitir af sko í þeim þáttum sem eru svolítið svona styrðir og en það var þess sem ég tók eftir sko. Heimsfræg lesbía fyrirsögnin hefði ekki námið sko. Það er bara myndin að bytja hvað með þessa já, er hún lessa, nú ok já, og nú er hún uppistanskrinnar, já ok er hún að koma til Íslands nú, vá ok samfél, myndateksti fyrirsögn virkar og en það er náttúrulega auðvitað þarf fólk alltaf að æsa sig yfir einhverju Herru, Tóti, ég er bara deep í Love Island sko. Ég get ekki horta netta nógu þetta er komið þangað, ég er bara búin að senda út neðakall á Elisabeth Ingu Sigurðardóttir, fréttakonu og við verðum með sérstakann aukahátt af 2 tónum þessa seríu
þetta breska Love Island já, þetta breska Love Island já. og hún að horfa á þetta hún að horfa á þetta líka já, hún að horfa á þetta líka og þetta bara þannig efni að það bara að gera þessu skil sko. Þetta crazy sko. Þau eru svo eigingjörn, þau eru svo vond þau eru svo leiðinleg og það enginn að finna ástina það komin svona 50 þættir þetta unbelievable, það búin að vera svona 500 trekantar sko, svona triangles love triangles sko, það sem að þessir yfirna þessum og þessum já, ekki alveg bara þrísom kynlíf nei, ekki þrísom kynlíf, nei heldur bara það sem að einhver tveir vilja vera með einhverjum einum og viðkomandi eitthvað, ég veit ekki hvað ég að gera þetta unbelievable okay, þegar nú ertu búin að horfa á þetta svolítið lengi eða í x mörg ár á reynslupolti og þetta þá þetta sem svona samfélags- og samtíma heimild sem sagt Love Island og þessu límtegur sín verið að sína okkur fram á að sem sagt empatíja víkjandi og einstaklingshyggja og sérgæsla 100% on the rise þau eru bara öll bilið sko og það snýst allt þau og finna ástina sko en alltaf þeirra forsendum sko skilu, þetta alveg bara aldrei að þau geta ekkert þau geta eiginlega ekkert sett í spór annara og svona, þetta alveg bara þetta unbelievable þú varst nú með frétt í vikunni einsemd einmannleika íslenska kvenna hann aukast og þá talar við sérfræðing sem að tengdi þetta við þessa vaxandi auknu einstaklingshyggju þetta svo skrítið en maður hefur verið að taka eftir þessu þetta fylgir þetta ekki vantalega samfélagsmiðlum þú ert með þinn eigin prófíl þú ert þín eigin stjarna þú ert, það snýst allt þig skilur þú ert líka eitthvað að fylgjast með öðrum en hvað ætlar þú að setja á Instagram í dag? Hvað ætlar að setja í story? Skilur og hverju ætlar að ljúga eða hvernig ætlar að sviðsetja þig ég er náttúrulega þetta alveg svolítið sick sko. en þú veist að því að ég náttúrulega rúmlega 50 og fólk hefur alltaf verið náttúrulega eigingjant og allt það en það hefur alltaf ég held að þetta útþurrkun empatíunar þú átt að geta sett í spór annara fundið til með fólki og núna, bara sett það eitthvað mörg sem er bara víkjandi núna Tóti átt þú rétt að því að setja öðru mörg og þú átt rétt að því að þurfa ekki að spá í eimd annara af því að lífið er svo erfitt fyrir þig hann þú átt rétt að því að taka smá tíma og pláss fyrir sjálf en ef ég ger ekki með réttum orðum þá var þetta að cancela mér eða er það búið líka? Cancelið, er það búið? Já, cancelið er alveg búið Nei, það er sant sko ég var að tala um þetta Dóru mína, sem einmitt hún skrifaði nú mastersritgerð bara núna í voru einmannleika íslenskra mæðra bara með nýtt barn og það er rosalega mikið greinilega bara einsemd sko það var einmitt þessi frétt hjá mér einmitt laðið út frá þessu að það var hana kona sem var ungmóðir sem að stofnaði svona mömmuhóp bara með öðrum maðurum á beauty tips og eða maðuratips eða bæði og það bara, hún fekk yfir 100 skilabóð sko. En þá var ég að reyna að spyrja Dóru sko, ég skildi ekki, ef þetta snýst alltaf sko, einmannleiki virðist ekki vera takmarki hjá neinum, það er einhvern veginn skert gæði en samt er það vegna þess að þú ert svo eigingjarn og þá einangrastu sko. Það er einhver þversögn, mannleg þversögn í þessu sko. En svo er líka aðstæður á Íslandi félagi minn sem býr nú alveg jafn í Kína sko og er bara eiginlega alltaf í útlöndum og er aldrei kemur sumrin við vorum að tala um þetta, við vorum á jamminu daginn hvenær tala maður við ókunnu á jamminu? Eiginlega bara aldrei af hverju ættir að tala við ókunnu? Alls þar annars staðar Tóti, í öllum siðmenntuðum löndum tala fólk reglulega við ókunnuð fólk hér á Íslandi eru allir bara í sínum eigin búblum þú ferð út úr húsinu þínu inn í bílinn þinn keyrir svo hittir vini þína skilu. Þú hittir aldrei neitt nýja, þú talar aldrei neitt þetta er líka annar hluta af þessar einsemd sko. Bara þar þegar ég bjó í Bretlandi í Skóldi það tíðkast bara hvað segir þú í dag og hvað er þetta að gera í dag ok, hvað gaman, verður blæsaður hér er bara, ég ætla að fá ís minnstara bræðaref fá Snickers, kurl og þú veist, þetta og það er ekkert meira það er aldrei neinn meiri samskipti við annað fólk sem þú þekkir ekki sko. Þetta er heldur ekkert eðlilegt sko. Ég er alveg með þér í þessu ég þoli ekki þegar ég er með bandarískum vinnum mínum
erlendis og þeir eru alltaf að tala við eitthvað ákveðnum fólk vilja bjarga þessum úr einsemd og svo framvegis ég þóla ekki, að því ég er íslenskur en þú veist, þetta er samt líka orsökin að því af hverju allir eru einmanna þetta, af því að það er ekki samfélagslega samþýttina að tala við ókunna það er reach out og bara þú veist, og vera bara í daglegum aðstæðum fara út og segja hæ sem er líka er þessi eitthvað skrítin ég veit það eitthvað lítið súrefni í fæði bara láttu mig í frið, ég þekki ekki neitt þetta er líka fyrsta sem ég hugsa bara leave me alone hérna. En ég líka samt sko, ég var svo erfitt með að tengja við þetta vegna sem mér finnst þetta að vera lúxusvandamál ég vil ekki, þú veist einsemd fyrir mér er bara eiginlega besta ástandi þú ert gott afsprengi í íslensk samfélags það er þannig þú veist bara fólk áreiti með að mikið að sækjast í sko félagsskap og svona eitthvað bara, come on, hvað, veist, ég nefnir þess ekki en annað með þessa fyrirlegu þjóð sem við tilhörum að sko, svo erum við svo mikið svona í klan maður sér þetta best þegar maður er í útlöndum það er alltaf, veist, ég fer til útlöndum þá helst að hitta ekki Íslendingar sko. það rottar sér alltaf saman ég fór til Mallorca hérna 2004 við Anna fórum með börnin þó við varum skilin sko og veist, Mallorca eitthvað svona og þar var allt þarna morandi Íslendingum og djamandi saman 2 pör með lítil börn svo hrundi ein gælan svo feitt í það hún hvarf og þá var sko hinn að gefa svo með 2 börn á brjóstu sko nei og þetta er svo innbrett Íslendingar sko og svo var ég í Kaupinu daginn og var rappað í okkur götu Köpen er náttúrulega vest sko. Köpen og Tenni, hefur komið til Tenni að vera á Tenni er eins og að vera í Reykjavík það er bara annar hver maður er Íslendingur sko. Þetta var bara eitthvað lítil gata eitthvað hóteli var við þessa götu og ganga niður götuna þá var bara eitthvað Guðrúnar kaffi íslenski fánin og hér getið fengið pulsur og bla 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 og svo sátt eitthvað 2 kettlingar fyrir utan og tala bara íslensku ég bara, Jesus Christ, ég alveg tala en þetta er líka svona sko, þetta eru 2 staðir Tóti, Kaupmannahöfn og Tenni þetta eru 2 staðar sem er bara Íslendingar út allt en Tenni er sérstaklega snemt í þessu sko en ég verðum að virða það við sko Kaupinu þá sem er rótt þess að þetta er náttúrulega gamli höfuðstöðurinn sko Tenni var ekki, Jónas Hallgrímsson fólkbrotnaði ekki á Tenni sko ég væri nú alveg til ég að fara að endurskrifa söguna bara þannig nei, ég er sammála því Tóti, sko, ég tengi ekki við að vera ég fer ekki lúrlanda til þess að hitta Íslendinga og ég hef aldrei lent í að vera eitthvað svona eru þið íslensk? Halló, hvað er það að gera? Hvaðan eru þið? Ég er bara, halló, íslensk, gaman að hitta ykkur ok, bless Hvar varst í grunnskóla? Já, var það ekki? Já, það er seljaskóla, eins og ég, Breiðholtinu En þetta er náttúrulega samt eiginlega eitthvað annað sko, en þetta er einmannlega einsemd er náttúrulega þetta er rosalega heilsufarsvandamál líka fólk deyr úr þessu sko algjörlega ég er bara, fólk, sko, þetta getur haft áhrif á hjartaðið, sko þegar þú ert hérna, þetta er náttúrulega ástæði fyrir allir gamli kallar sem missa konu sína, þeir deyja bara strax þeir fá bara, þetta hefur áhrif á hjartað það er bara, þetta er meira sem sko læknisfræðileg þeng, sko ég var að lesa einhverja bóku einmanna leika daginn, eða ekki lesa hana en ég var svona glugg í hana og það er bara mynda, þetta er bara helginni, sko sem er bara þetta broken heart syndrome, sko þú veist, sem er bara þegar og fólk lendir í þessu líka eða mjög einmanna þá verður bara bólgnar hjarta út sko. bara af stressi þetta er bara líkamlega viðbröð við þessu sko. að þegar fólk þarf að fólk þarf félagsskap þetta er samfélagsmiðlum og áhrifavaldum að kenna en við, 2 tónum, ég meina það er engin einmann sem hlustar á okkur allir í toppfólki, þar má tala saman deila tilfinningum og þó að við séum svo lokaðir þá vorum við vinir allra við erum vinir, allra sem hlusta þetta er svona þetta var kvikmyndahlaðvarpið Tera Topnin sem er núna samfélagslega vandamáli við gerum þetta stundu, við breytum þessu í svona lífstílshlaðvarp lífstíls, einmitt svo náttúrulega, ég get náttúrulega gefið ráð úr mínum reynslubanka náttúrulega, ef þeir er mjög einmanna þá er náttúrulega besta leiðin og lækningi því náttúrulega bara að drekka nóg mikið sko ég man ekki eftir ég á nokkuð með verið einmanna þegar ég var á mínu, hvað var þetta, 10 ára dagdrykju það var annar kapli í þessari bók Tóti, alkoholismi það er einmanna, þetta er sjúkdómur einmannalegans, þetta er viðbröð við einmannalega og við erum líka þannig að þú einangrar þig alltaf meira og meira sko. og svo skiptir ekkert málin að eiga nógu mikið það er mitt föstu dag í dag, hvað heldur ég sé að fara að gera núna síðdeis? Þú ert að fara á pub quiz ég er að fara á happy hour happy hour, já það er ekki eðlilegt jú. En ég drekka ómikið áfengi sko. En fyrir mér samt, þetta er svo mikið svona social setting sko. Ég er að hitta fólk ég er ekkert mjög hrifinn að drekka heima sko. Nei.
En já, kvikmyndir og sjónvarp, ef við tala það Já. Eða kannski bara halda áfram með lífstíls hlaðarpinu. En það sem sagt basically inn á hérna HBO Max. Það eru svona, þú veist, Silicon Valley, True Blood, svona gamla seríu sem maður vil sjá. Girls, ég sá það aldrei, mér langar að sjá það. Boardwalk Empire, mér langar að sjá það. Þetta eru svona 6 Feet Under. Stefið sem að draf okkur í spurninga ekki með fjölunum. Já. Ég trúi ekki að við mikið náðu því, sko. Það galið. Heyrðu þið Newsroom líka? Já, ok, þetta hellingur Þetta alveg ótrúlega mikið og svo líka, já, þú veist, einmitt við fögnum þessu fögnum þessu, hvernig fólk til þess að kíkja þetta má líka ekki gleyma sko framtíðin og komandi kynslóðum sko þó að þú hefur séð eitthvað þú veist, þá þurfa að pass it along það var Ragga, dóttir mín sem verður 17 í desember, hún var að segja mér að ég var að horfa á fyrsta Sopranos-þáttin minn og pabbi bara yes! það var nú eiginlega það enda rosalur aldrei þess að horfa á Sopranos örugglega ég var svona 15 árum eldri en hún þegar ég horfði fyrst á Sopranos já, ég var náttúrulega bara rífullorinn en mér pældi því geggjað hún ekkert nógu duglega að glápa sko en hún tók hérna eitthvað Law and Order SVU flip á Netflix það eru 6 seríur þar Ertu ekki mikið gleður kallinn mjög þegar hún að fara út að hitta vinni og svona ertu þá ekki svona herðu, þú að fara inn, horfa á sjónvarp ekki verið í þessu það nógu mikið í því ég er náttúrulega búin að missa sko tökinn á henni en ég er náttúrulega í stöðugu stríði við hann Gussa 30 ára þegar hann vill bara horfa á YouTube og það er náttúrulega líka ekki komið YouTube Premium eða? Ég var alltaf, við dórum með sitt hvort YouTube ekki út á honum ég bara þóla ekki að auglýsingar setja fyrir mig sko. En það er þetta shorts það sem að kemur alltaf og ég var alltaf að reyna og ég bara segja alltaf við hann að kanninu hefur horfað okkur að Disney mynd nei, YouTube bara YouTube langbest YouTube og svo voru að horfa það reyndar ótrúlega sko ég samhryggist já, þegar þetta er 5. barnið mitt og hinn voru öll sko 2 ára þá varstu búin að horfa á alla eina Disney mynd af áhuga sko og svo var hann að horfa okkur að Konguló og Maríu bjöllu eitthvað á YouTube og ég segi, býttu nú fór hann á Disney Plus, Bugs Life og ég náði hann næstu því í gegnum alla Bugs Life sko já, engisbretnar voru hræðilegar og allt það sko en svo ég var að horfa aftur á þetta nei, YouTube, það var YouTube alveg sko ríkalegt sko ríkalegt þannig að hann ekki sloppinn sko en þetta er fyrsta barnið sem ég þarf aktíft og markvist að vinna í því að fá barnið til að horfa á Disney það er ekkert að finna það er ríkalegt heimu vestandi fer, það er bara þannig en er það annars að horfa á eitthvað? Þú veist, geta eiginlega ekki nefnt neitt nema Love Island ég er búin að vera bara á kafi í því sko þetta líka svona 500 þættir sko minnst það mjög gott, minnst að þú mátt alveg hafa svona Love Island og það er mikið svona húkkur í þessu sko skilju, ég er alveg bara, þú veist, núna er ég bara þú veist, ég líka við bara langar að koma bara að horfa meira nema ég er eiginlega bara komin út að enda sko þú veist, ég er bara komin á sama stað á bresku áhrindinu sko sem er ekki gott sko Nei, þú veist, ég horfði á nokkra svona þætti fyrir eitthvað sérþátt hjá okkur það er náttúrulega bara 2 ár síðan svo lengi þessu og ég náttúrulega, veist, ég elska náttúrulega veist, bara vætrass og hyski og veist, þannig að mér finnst þetta mjög áhugaverðar karakterstúdíu sko. En tala nú ekki ef þetta er orðið sjálfhverfara og ómerkilegur en það var fyrir 2 árum, heila býð ég ekki það sko. Þetta er bara, menn er að tala gárungarnir sem að ég veit að hlustendur 2 tónum hafa mikinn áhuga á að heyra og hafa mikinn áhuga almennt á umræðum Love Island. Gárungarnir er að tala að þetta sé besta serían síðan 5. serían. Já, ok. Það sem að Molly May og fleiri komu fram. Er það bresku gárungarnir að segja þetta? Já. Er þetta The Sun? Já, líka netverjar sko. Ekki glemma netverjum. Ég held að það getur verið uppáhalds íslenska orðið mitt, netverjar. Nei, þú veist, mér finnst bara fínt að þú hafa verið þetta, sko, þetta er svona vegur upp á móti bresku krimmunum mínum sem er eitthvað sem er aldrei topic hjá okkur, sko, en ég er alltaf fastur í því, sko. Ég skil að, mér vantar einmitt eitthvað að lesa núna og mér langar að lesa krimma, eins og ég er búin að vera að gera. Ég veit ekki alveg hvað, búið með snjókallin. Já, Jón Esbø. Fuck me, sko, hvað það var góð bók. Þetta er geggjuð bók. Hræðileg bíómynd. Já, það er það sem ég veit. Ég ætti ekki að horfa á hana, bara til þess að einmitt svona. Já. Fassbender, sko. Þetta er svona, ég held að þetta er eina fyrstu myndunum, sko, hann var svo rísandi stjarnar, svo tók hann bara svona strík, þar sem hann var bara í
sko lélugum og svakalega lélugum myndum sko. En Snjókallinn hafði allt potensi að vera frábær en var það ekki. Heyrðu, já, nei, sko, hérna, já, ég náttúrulega hef ekkert komist í bíó, ég veit að þú Sneikar á Fantastic Four í gær. Það er búið að vera brjála að gera á mér í bíódeildinni, sko. Já, við ætlum að taka sér þátt, ekki, Fantastic Four. Jú. Alltaf þegar það er hellt einhverju svona juicy Marvel tróið, þá Arnar Tómas í þetta. Já, helst. En ég náttúrulega var að tala það í síðasta þætti að það var komið spin-off af Boss á Amazon Prime, Ballard 10 þættir, búið með það bara skansekjum það er gott og bara það áheld ég handritateymið byrjaði að skrifa næstu seríu eða næsta sísón en það er ekki búið að greenlighta sem sagt það verður meira sko af Boss? Nei, af Ballard sko Boss er átt sko Sorry, ég er svo rugglaður á þessu margir þettir og svo er sem er vinsalast á Netflix núna Untamed Herri, ég hef eftir að horfa Erik Bana Erik Bana ég er nefnilega, sko, í þessu Love Island bara, fyllir ég þá er ég algjörlega búin að vera bara en Netflix er svolítið þannig að það kemur bara eitthvað geðveikt og svo er einhvern veginn allir að tala um það í smá stund og svo bara einhvern veginn er það búið og einmitt líka með Netflix sko að stundum liggur þetta bara Netflix að við vitum að því og það er enginn að tala um það Nei, og líka þá er þetta bara í þarna strömmnum af ruslinu en þetta er sko Erik Bana og Sam Neill og þetta er þetta geggjað það? Hvað er svona premissið að þú spoila? Sko, þetta er eiginlega hann sem sagt Erik Bana sem ég held að hann verið fyrsti hulkin í hann var Hulk Ang Lee, ekki? Jú, 2003 hann var alltaf gett dimmt þegar hann kom á þegar þið voru ekki með betra CGI og hann finnir samt að Ang Lee hann gerir Brokeback Mountain og eitthvað veit ekki sástu þann brandara þegar Ang Lee gerði þessa Hulkmynd og þá var eitthvað á YouTube Ang Lee, don't make me Ang Lee very very Ang Lee don't make me Ang Lee Jesus tóti Þetta var á YouTube það var ekki YouTube komið 2003 það sýndi mér þetta á internetinu sko. En og þar var sko sú mynd var náttúrulega ekki alveg nógu góð Nei Ég held að Hulk, þessi miskilningur Hulk geti borið upp í bíómynd eitt sko. Já, og þeir hafa aldrei reynt aftur og ekki Marvel heldur Jú, svo kom Erik Norton Já, Edward Norton Já, ég meinti eftir þá mynd sko. Og hún var nú aðeins skári sko. En allavega, svo held ég Erik Bana hann var líka, held ég, var hann ekki Hector í Troy var ekki Brad Pitt sem að draf hann í Hector jú, það er nákvæmlega það og þetta er rosalega góð leikari en hann er einhvern veginn alltaf aðeins einhvern veginn sem sé svolítið í skugganum sko. Hann fær aðalhlutverki í þessari já, þetta er serja og hann leikur hann er nú einhvers konar sko brottrekin eða útbrunnin FBI agent held ég en hann er svona eitthvað svona ranger í Yosemite þjóðgarðinum National Park og sem er náttúrulega greinlega rosalega flott landslag og það er indjánar og gerist eitthvað Já, þetta er helviti flott byrjun sko, þetta er svona cliffhanger byrjun þegar það eru tveir gaurar að klifra svona upp svona bratt svona fjall án öryggisbúnas Já, er nú með eitthvað að kalla en svo bara kemur bara dettur bara niður bara lík af ungri konu og tógar annan þeirra næstu í niður með sér eitthvað sko og þá fer þannig að þetta er mystery eða svona, ekki thriller þetta er svona murder mystery slash eitthvað ég er mjög peppað fyrir því og svo er þetta allt svona þeir sem eru vondir í þessu eru mjög vondir og mér finnst það svona True Detective season 1 vibe eitthvað kannski aðeins í þessu sko þetta er svona þú veist ógæslega flott náttúra og hann er náttúrulega hefur sinn djöful að draga drikkveldur búin að missa bad En hvernig er Netflix, þú veist, svona sleikjan yfir, er hún sterk? Nei. Er þetta 15 þættir, þú veist, það er oft þetta eru 10 þættir. Ok, svolítið mikið. Og það er alltaf svolítið mikið að gera. Það mikið að það er svolítið hlaupið, finnst mér hrætt yfir sögu. Já, ok. En svo bara í svona, ég held að, mann finnst þess að sagan, þessi búið rappin upp í lok 9. þáttar. Já. Og þá bara heilt þáttur eftir. Og mér fannst líka lausnin svolítið einföld. Þá er bara, þú veist, plottið dýpra sko og bara það snart dýfkar í loka þetta. Að þegar sko ég á svo erfitt með þessum að Netflix þetta og mér finnst þetta að vera í Department Q til dæmis. Það er alltaf verið að lengja þættina þegar bara hér eru bara 10 þættir.
hér samtali eiginlega ekki neitt og helst taka það út úr dúr og svona já, og bara svona, langa þetta er karakterdýft hérna og maður er bara, nei, þetta er ekki karakterdýft þið eru bara að fylla fucking handriti sko. Nei, er eitthvað hann í þessu? Nei, mér finnst það nú nei, ég held að það getur nú ekki mér finnst þetta svona sterkt vandamál á Netflix sko. Svona sterkast þar svona, og þetta er líka svona, ég held að þetta er þannig saga og seria og sko rappa þannig upp að ég held að þetta sé það komi ekki meira mér finnst alltaf það svo gott þegar kemur bara seria sem ætlar ekki að vera meira, segja bara einu sögu sko. Og en þetta er alveg, og það er mikill harmur í þessu harmrænt persónurnar eru með þetta er harmleikur, ég var að hugsa daginn þetta er svona, ég er búin að vera svolítið þunglindur núna þessa viku, þreyttur og þunglindur sumarið það? Já, þreyta bara ég veit það ekki, en svo fyrir spór getum verið að þessi Góðsmóðan, já, ég fann fyrir henni það ekki, hún er ógeðsleg, búin að vera ógeðsleg það voru gott loft núna Nei, þá svona fann ég fyrir spá, getur verið þessi þætti sem búin að ná mér þannig að þeir sé að draga mig niður þetta er svona ljótur heimur, vont fólk og hann er að díla við það að hafa mist barn og það er rosalega mikið finnst mér núna í þáttum og öllu þessu, það er alltaf einhver harmur tengdu börnum sem eru óþólandi það er hrikalegt, það er mjög erfitt ég er sammála í og svo er Sam Neill þarna, má ekki gleyma því Sam Neill, hann er yfirmaðurinn eða svona gamli fóringinn sko og ég er alltaf bara ég var svo glaður því að sá hann sko þegar ég elska Sam Neill sko gert alveg sko Sam Neill, djúrlega langt síðan að maður heyrði af honum hann var 77 ára wow. Ja, hann var ég sá hann sko fyrst á RÚV 1982 í þáttunum Riley, Ace of Spies sem að Sidney Riley var til í alvörinu og svona það er svo margir sem að það er fyrirmyndir af James Bond sko en hann var alveg það sko og ógeðslega góður leikari og er fínn í þessu þannig að þetta er góðið þættir. Þetta minnir mig á að þessu ótengt að ég hef eftir að horfa á The Bear 4 ég er nefnilega að byrja að horfa með pappa sko fyrstu seríuna aftur þetta er eitt besta sem bara sem hefur verið gert sko og maður bara, ég man að það er svo langt sem ég horfaði fyrstu seríuna ég er búin að gleyma hvað þessi þættir eru að það er svo ótrúlega mikið dýft í þeim svo flott myndataka, þeir eru svo vel skrifaðir ég er búin að gleyma og það er mikill harmur í þeim líka og svona fráfall svona, þú veist, missir bróðu sinn og svona sviplegur missir en ég er búin að gleyma hvað þeir eru fyndnir þeir eru svo fucking fyndnir sko. það er hann eitt þáttur í þú veist, fjórðu séri ég er ekki að spoila þessu núna, það er mörg ár síðan að fyrst séri kom fólk verður bara það sem að þeir eru bókaðir í barnaafmæli bara besti kokkur í heimi og Rich frændans eða vinnur hans eða hvað sem hann er sem er núna í Fantastic Four þeir eru bókaðir í barnaafmæli og hann spækar djúsin með róandi töflum og það sopna allir öll börnin sopna það er svo fucking fyndið sko. Shit hvað þetta fyndið sko. Já, ég þarf að fara að setja þetta á dagskrá. Þú er aldrei að setja Nei, þetta er eitthvað fullkomið fyrir því núna í þessum sorgar það er svo mikið sko. En alltaf Untamed er á topnum á Netflix á Íslandi og örgulega víðar ég kíkti á listan í gær og það segist að Squid Game er bara í 4. eða 5. ennþá fólk er bara ennþá að horfa akkur eru við ekki múin að taka sér það Suður-Kóru sérfræðingunum okkar er eitthvað Vésteinn Pétursson er ekki að standa sig galið smáljós á Vésteinn smáljós, ekki risaljós og svo bara einhvern veginn ég gerði þetta nú í aldrei þá var ég búið með Untamed og var eitthvað fór inn á RÚV einmitt Ríkisútvarpið og sem ég nú áður oft sagt kannski er svona ákveðið svona varnaþing okkar í bresku krimunum sko. og þá sagði ég bara DIRA það eru 3 þættir sem ég var að tala um að ég horfði aftur á heila seríu þarna DIRA því ég var bara að gleyma að ég hafði að horta það þá var komið nýtt sísón Jesus Christ sko. 6 þættir eins og vera að byrja í breskum þáttum og ég kláraði það í gærkvöld. Og er þetta geggjað það? Já, þetta er ekki geggjað, þetta er bara góð bara, breskir sjónvarpsskrimar er eiginlega bara alltaf góðir þannig að þetta er góðir þættir skemmtilegir, fínir. Akkur talar aldrei Sýn, Tóti? Sýn? Já, allt sjónvarpsefni sem eru Sýn. Já, er það ekki allt eitthvað Sopranos og Game of Thrones og eitthvað sem við talaðum? Jú, kannski.
við vorum með heilan þáttum eitthvað Bannalega? Já, geðvitt já, ok. og svo já, ég þarf samt einhvern veginn að fara að forma glápið, sko, ég verður að vera með dagskrá. Þú verður bara að fara í ber Já, ég verður þá að vita, þú veist, þá verður ég að ákveða. Þú verður bara að fara Daginn þennan, klukkan þetta, ætla ég að byrja á það ber, sko. Þú og Dóra, horfa saman á það ber Hún hefur aldrei séð heldur Nei. Sko, þið myndir fíld í bótt Já, ég veit það, þetta snýst ekki um það, sko. Þetta er að komast yfir. Það er galið að sé ekki Svo sé ég fram að ég þurfti líka að taka eina heimildamynd á viku svona í smá tíma. Ég byrjaði aðeins á My Mom, Jane, eftir Mariska Hargitay mömmu sinna, Jane Mansfield. Sko, þessi heimildamynd sem hún er að gera mömmu sinna, hún stendur 100% á Rotten. Ég er búin að horfa á 10 mínútur og ég held ég hef bara eiginlega verið byrjað að gráta bara eftir 3 og þetta er svo emo. Þetta er náttúrulega þín kona. Þetta er mín kona, mér þykir náttúrulega í alvörunni. Ég ber raunverulega tilfinningar til Mariska Hargitay bara eftir 25 ár saman. Hvað myndir að gera og myndir hitta hana? Ég veit það ekki, ég hef alveg reynslaði að hitta frækt fólk, en hún var hérna í vetur á Íslandi og sagði bara frá því að einsta eftir hún var komin heim, sko. Við höfum átt að hitta hana. Já, ég veit ekki hvað, ég hef sennilega bara biggest fun. I love you so much. Nei, sko, Mariska litla var 3 ára þegar mammunar, Jane Mansfield, dó. Jesus. Og hún segir þá, sko, hún fær eldri sískinni sín sem viðmælendur og hún segir, sko, já, enga minningar. Ég man ekkert eftir mömmunni. Það er hrikalegt. Og svo sagði hann, sko, svo vorum við svona bókina sína, bókin barnið, fólk hefði svona bóka eitthvað fyrsta, eitthvað, og svo bara, og hún var að fletta, og þetta er ennþá verið til ég fletti bókinni mig, það er bara tómar síður, það er ekkert, sko. Það er hræðilegt. Þetta er rosalega eitthvað. Það er hræðilegt. Ég held að þetta snerti við öllum, en þegar maður elskar manneskuna eins og ég geri, þá var ég alveg bara bátt, sko. Líka mjög áhugavert að hún segir, sko, að hún, sko, skammaði sín fyrir mömmu sína, að því hún vissi bara að mamma var kynbomba einhvern veginn, þá bara, byggði hún bara, bjóð hún sér bara til eitthvað skömm, sko. Já. Svo þegar hún fór að vera fræ í SVU, sko, þá bara fór hún að fá fullt af fanmail bara frá fólki sem bara, ég þekkti mömmu þína, mamma var frábær og bara mikið máttu vera stolt af mömmu þína og bla bla, þá bara, what? Ok, Wow, hvað það er fallegt. Þegar pappina var líka búin að segja hana, ekki lesa neina bók mömmu þína, þetta er allt slúður, kjaftaðili, ekki lesa neitt, Nei. og hún gerði það ekki. Þannig að þetta er mjög, Hvað hétt mammanar? Jane Mansfield. Jane Mansfield, já. Hún var náttúrulega bara heavy bomba, sko. Já. Og var 34 ára þegar hún dó í þessu bílslýsi. Þannig að það er hellingu framöndan. Já, talandi um bombur, þá er Naked Gun. Hún er að detti. Liam Neeson er að detti í bíó. Við þurfum nú að taka sér þátt hana líka. Já. Nema ég náttúrulega alveg að fara í frí. Ég veit ekki hvað ætlar að gera á mig. Þú eru bara að gera þetta allt á mig. Þú eru bara að taka Naked Gun og á mín. Ef við tökum Fantastic Four næstu viku, þá er ég off eftir það. Já, meinar. Ég fyrir frí eftir. Já. Ég er að vinna 6 dagar næstu viku, sko, heldur ég lifa af það. Já, samt 6 dagar í beit. Það er straight, já. Já, 9-7, 6 dagar við. Já. Mánudegi til laugardags. Ég fann að kvíða en ég hlakka til samt að komast í. Já, ég held að og lifir það af, sko. Já, ég held að líka. En jú, nei, ég hef ágjörð því, en Naked Gun, ég veit ekkert hvort þetta getur virkað með Liam Neeson, en Pamela Anderson er náttúrulega að leika mótornum að það. Hún er ekkert eðla fyndin. Sem er ógeðslega líka eitthvað iconic og ironica, því að hún er eiginlega þá, sko, að leysa af Önnu Nicole Smith, sem var, sko, blondínu bomban fyrirhandi Playboy modelið sem var í Naked Gun 3 allavega. Já. Og hún fekk hún átti ömulega ævi og sviplegan endi. Shit. Ótrúlega tragedi í kringum hana. En Pamela er nefnilega, ég var bara að lesa ykkur að grein í uppáhalds tímaritinu þínu, The Atlantic, er það ekki? Jú. Það er bara, við elskum hana alltaf. Alveg rétt, já. Ég sá þessa grein, ég var eftir að lesa hana. Hann ekki geggjuð það? Jú, algjörlega. Þetta er svo mikið fuck you á Inselin, sko. Af því að Inselin, þessi kona sem skrifar grein, sagði, nú voru Inselin kátt. Af því að Pamela hún hætti að farða sig, sko. Já, núna er hún bara, þú veist, já, ekki lengur bomban. Hún lítur út eins og eðlileg kona, þú veist, hún er bara... Já, það er bara... ég veit ekki sexy. Já, þetta er gali, sko. Hún var alltaf að giftast og skilja við Tommy Lee, svo var hún alltaf gift hún Kid Rock, hún alltaf verið með hálfvitum og mannöfum, það er alveg umdeilt hvort að Tommy Lee sé ekki bara, sko, the missing link, sko, á milli okkar og frumans. En það fyrir svo vel með henni og Liam, sko, Neeson. Heyrðu, það er alveg
þvílíkar sögusagnir að þau séu jafnvel bara in love in love sko. og Liam hefur bara ég elska hana bara æðist, ég elska þessa konu og hún tónar hann niður þetta verður Platons bara, hann æðislegur óbúslega mikill ljúfur herramar alltaf hann alltaf tölvist eldur hún alltaf en þetta örugglega sko besti maður sem að Pamela Anderson hefur sko verið í 10 við ef hún eitthvað einmitt, algjörlega ég meina hann Liam Neeson alveg góð gaur ekki jú, nei hann alveg góð gaur og hann var að deyta Helen Mirren í 80-sinu sko svo var hann giftur mist hann ekki konu sína skíðaslýsi þetta er alveg maður sem hefur sko fengið að súpa á lífinu Jesus Christ en sko þessi mynd Naked, sko, ég bæði atri í þessari mynd sko sem mér finnst ekkert fyndin þegar hann tekur af sig sko grímuna og gömul kona hann inn í bankanum fyrir svo að lemja bankaræningana einhvern veginn sé bara svona, mér finnst það ekki fyndið en hann atriða sem þeir eru allir eitthvað grátið pöppum sínum sem á, þú veist, úr upprunalega myndinni svo kemur gæðin sem er með okkar mann morðingan O.J. Simpson, shit og hann bara horfir myndaðan og bara hristir hausinn, ég ösku það ekkert eðlilega fyndið sko. Nei, þetta getur orðið eitthvað hitt og mig sko, en náttúrulega Naked Gun-myndnar sko voru náttúrulega yfirgengilega vittlausar sko, en virkuðu algjörlega. Það voru alveg fyndnar, þetta var ógeðslega fyndið og líka bara að hann aðal kallinn Leslie Nielsen, það er svo góður sko, svo fyndin sko. Hann tók sér svo alvarlega, hann var svo góður í það bara, þú veist, það var það sem var fyndið í þessu sko. En svo veit ekki Liam sko, við veist náttúrulega þetta er náttúrulega frábær leikari svo náttúrulega svo fastur í þessum harðhausum sko og það verður alveg mjög áhugavert að sjá hann spreita sig á Frank Drebin en ég sá hann daginn Ice Road T.Vengeance síðasta, fussar, hefur þú séð hana? Nei, ég hef ekki séð hana, þetta var hljómar ekki hann er einhver gaur greinlókslega klára, veist ekki af hverju bróðir hans er í hernum fyrir til Íraka eitthvað og deyr og þess að hann var búin að setja þess að á stóra bróðsinn, Liam Neeson að fara og dreifa öskunans yfir Mount Everest og okkar maður pakkar öskunu og fyrir til Nepal og tekur einhverja rútu með ógeðslega klárri svona sérpa stelpu sem ætlar að teima hann upp á fjallið þá bara kemur vont fólk inn í rútuna og ætlar að drepa einhvern strák sem er í rútunni að þá er hann sko einhver fjölskyldi sem vill ekki selja eitthvað land þar sem svo að geta byggja einhverja þessa stíplu og einhver vondur stíplukall kominn og þetta er ógeðslega vont fólk og mjög svona miklir morðingjar og Liam náttúrulega bara byrjar bara að drepa þetta hægri vinstri sko, svolítið setni í gang og kemur þetta fram, venjulegur ég stupi Special Forces eitthvað það er bara eitthvað svona maður bara sér ekki Liam Neeson bara, anyway, I started blasting og ok, þetta er algjörður það breytir ekki að mér fannst bara gaman mér finnst þetta bara skemmtileg mynd þú veist, bara kom aldrei til grein eitthvað bara gefast upp eða neitt sko geggjuð, drasl ólíkt sem þetta Taken sem er frábær mynd sko. Það er náttúrulega geðvig Taken hvað, 1, 2 og 3 Taken 1 Vestnan og strax í 2 I will find you and I will kill you þegar ég var að horfa á þessa mynd þá þetta minnum á þetta er gæinsleik Schindler þetta er Schindler sko þetta er þungavíktar alvöru leikar hann er geggjaður, Qui-Gon Jinn Herru, árun að við klárum Tóti, ef við minnast á öll þessi andlátt það er bara, gamli menn eru og þetta er náttúrulega mikið andlátt slaðarpirna já, sko, við veit ekki Ozzy Osbourne dó gamli menn, ég veit ekki Osbourne, hann er náttúrulega það sem hann er þungar okkið, ok, allt í lagi marki, já, ok, þetta er merkilegt hann er frumkvöðl í fókin raunveruleika sjónvarpi, sko. Það er það sem hann er, sko. En er það ekki Sharon meira heldur en hann? Jú, reyndar, en þú veist, bara Osbournes skilur, þetta er bara upprænilegu Kardashian-stætnir. Já, en sko þegar við höfum stundum sagt það, sko við höfum verið að tala um fólk sem er deyr og það er svona að fara að strenda nýrætt, sko og það er svo mikill harmur og þú segir, sko, gammalt fólk, sko, nú átt okkur því að Ossi er ekki nema, sko, rétt ári eldri en pappar okkar sko. 76 ára já, hann er fættur 78 er ekki pappar okkar fættur 79 pappi minn er fættur 55 55? Já, ok já, pappi er, já, ok, þetta er pappi eldri en pappi þinn pappi er 79 pappi er 71 hann er fann mikið að spyrja núna pappi minn sko, hvað var hann gamall? Þegar einhvern degir, hvað var hann gamall? Ég er samt er Ossi ekki nema 76 ára?
þú veist, og náttúrulega þetta maður sem ætti bara í sko krafti lifnarhátta að vera dauður fyrir 30 árum síðan sko þessi þættir gengur 2002-2005 og maður var bara what are you doing það var maður skildi hann ekki þá sko það yfir 20 ár síðan en Hulk Hogan 71 já, býttu það, eitt með ási talandi að sko go out with style sko hann nýbúinn með kveðjuðu tónleika Black Sabbath með öllum láta alla bara Slash og Axl Rose alla bukta sig og beigja sig fyrir honum fór að þessu sitjandi í hásættinu sinni í gegnum allt sko. Hann gæti ekki með gæti ekki staðið þetta er eins og því að skrifa sko. Nei, það er eins og hann hafi bara mist, sko, hann hafi bara eins og hann ákveð bara, ég ætti að fucking klára svo tónleika, kveðja og svo eftir það bara, get ekki meir bara slaka líka með ná og bara það bara deyna sko. Eitthvað er það Já, galið sko. Bara mjög töff hann er algjör legend og þessi lög eru náttúrulega unbelievable sko. Já Þetta eru geggjulög Black Sabbath sko, það verður haldið í hlaga að það er hérna, þeir eru Birmingham band eins og Duran sko einmitt og hérna Brummies, þeir eru Brummies Já, Duran Birmingham band ég vissi það ekki þessum held ég með Aston Villa Já Herðu, já, svo hérna en svo Ossi, ég fór að spá áður en að við byrjum með þátt hvað Ossi var hann eitthvað að leika já, hann var mest að leika sjálfan sig hann var eitthvað ekki Little Nicky og hann var en hann var alltaf bara að leika Ossi Osbourne sko. Alveg rétt hérna, þægilegt gig sko. Shit þannig að hann má vera hérna í tveira topnum sko. Já, klálega Svo er náttúrulega fíblið Hulk Hogan hann var svolítið aðeins meira fíbl ég veit ekki, hann var alltaf ég held hann að vera alveg sko, ég held hann að vera alveg þessum brátt sko, möguleika á ráðherrasæti í stjórn Trump sko, hann er alveg þar sko og bara fáranlegur skrýpaleikur þetta er náttúrulega, þessi fjölbragglíma ég hef aldrei skilið þetta sko, þetta er alveg leikur, bara svona leik, svona sjó hann náttúrulega bara frægur fyrir að vera með þetta asnalega skegg og svona performer og svona extravagant en eina sem hann hefur gert sem skiptir mig máli og skiptir kvikmyndir máli held ég að hann var í Rocky 3 einmitt og myndir hringja í Benna Bó eða Henry Birgi þá og fyrir hvað minnistu Hulk Hogan Rocky 3 hann sá alltaf eftir að hafa ekki hann sá eftir ykkur, ég las eitthvað svona hann hefði viljað keppa við Drago eða eitthvað Ivan Drago sem var samt Dolph Lundgren sem var Rocky 4 það var svona I should have done that hann líka kannski átt að skjá því að hann var sko svona sidekick auka djók í Rocky 3 sko og var þetta var góðgerra samkoma að Rocky fór í hringinn á móti Hulk Hogan sko shit herri, ég er að pissa á mig tóti já, herri, þá skulum við bara hætta svona, ég var bara svo dó hann líka ári eldri en ég hann Malcolm Jamal Warner sem var Theo í The Cosby Show sem er náttúrulega sko, hann er mörgum mjög harmdauður sko fólk elskaði Cosby Show ég þóldi ekki Cosby Show, horfði aldrei á þannig að þetta skipti mig ég man eitthvað aðeins eftir Cosby Show þegar ég var lítill, geta ekki verið það voru verið eitthvað endursýndir svo hélt ég nú að Bill Cosby væri dauður en það verðist ekki vera að því að sko Bill Cosby ég fyrir lengur síðan sonur svo myrtur alveg sko, hann Ennis Cosby og svo held ég að komin ykkur yfir sig Bill Cosby, þetta sé hræðilegt og nú sé hann búin að missa sjónvarpsson sinn og hann sé upplifað harminn aftur og bla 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 ég held bara að hann væri dauður sko en líka Bill Cosby, ekki vera sverta minningu sko stráksins með því að vera gammal ég var úlingur, þá fengu öll svona bók svona það að verða úlingur í grunnskóla sko, þetta var gefinsbók Bill Cosby skrifaði mjög marga kafla í þeirri bók hann skrifaði líka bara bók að vera pappi sko, hvernig átt að vera góð pappi sko og svo bara kemur ljós að hann var bara þetta er bara heimsmeistar í svefli á nögunum og ég bara, ógæslegt en Theo sem sagt hann druknaði hann var að synda í fjölskyldufrí þetta er náttúrulega eitthvað svo átakanlegt en Theo var alltaf í flippum skræbótum peysum í Cosby Show þetta var 80s og Sledgehammer sem eru bestu gaman þetta ever sem voru svona að gera grín af Dirty Harry það var Sledgehammer ekkert að horfa á Cosby Show greinilega heima hjá sér sko og því að Sledgehammer var að keppa við Cosby Show slott sko í rauntíma sko og þá komið svona Theo not another sweater sko og hann verður að gera grín af þessu herru, hvað segir teljarinn? 54 fínt og 8 spreng já, ég er að pissa á mig herru, þá er Fantastic Four í næstu viku Fantastic á hverju heita það ekki Amazing Four
Það væri nú mínar óhættur Ok, En það ekki bara jó Takk fyrir okkur og minnum á toffólk Já, og eitthvað fleira Þökkum Rekus fyrir Já, hjálpuna, það ekki jó Minnum alltaf að fara inn á rekus.is